Idol Dennis, please come in. At dagot ti inna magasot 27,000 talugasot a pisos tinipaing nga sweldo ti beneficiaryo ti mikadto nga pansada ti Holiday Employment Assistance Program babayan ti provincial government iti Provincial Employment Service Office wenno peso tinasong programa ket para ti sumamanong altaw iti panang tulong kada iti nauna trabahuan pagiramanan iti agprepare ti trabaho nga kasabulan iti temporaryo nga pamasterkan in batad ni Governor Celia Araneta Marcos in mawat tunggal may sa beneficiaryo iti sa 10,000 pisos para iti inda pinagtrabaho ito nagti 20 aldaw ilalawag na pa yung tutuloy iti panangkit kita ti PCIN o iti peso iti wagas to kasano matulungan iti awanan ti pagtrabahuan nang nangruna kadagito nga panawen iti crisis. Idol Dennis Felipio, Patak, IFM.